soak ourselves in your presence, God. Lord, we know and we believe, O God, that every victory is, O God, ay kat maranasan mi babaan, O God, tulong mo, O God. Lord, we worship you, we glorify your name, we give you the glory. This is our worship, God. Hallelujah. Yes, we declare that you are here, O Jesus. We sing holy, holy. We cry holy, hallelujah.
desire to know you more. We desire, oh God, for more of you. Lord, we thank you, Jesus. You are here in our midst. You are here in this temple, oh God. Lord, we worship you this morning. We glorify your name. Lord, we want, oh God, to see every victories. There are many giants, oh God, na sangsanguan me, but Lord, it is indeed, oh God, that you are greater than our giants. Lord, when we call upon your name, you are there. For we know and we believe, oh God, that we can see victory, oh God. We can see victory, Lord. When the darkness falls, it won't prevail. 'Cause the God I serve knows only how to try it. Declare, my God will never fail. Oh my God, oh my God will never fail. Can we sing it again? The weapon may be formed, the weapon may be formed, but it won't prosper. When the darkness falls, it won't prevail. 'Cause the God I serve knows only how to try it. My God, and my God will never fail. Oh my God, and my God will never. 'Cause I'm gonna sing, and I'm gonna see a victory, and I'm gonna see a victory. And for the battle belongs to you, Lord. Oh, I'm gonna sing, and I'm gonna see a victory, and I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Can we declare there's power in the mighty name? There is power in the mighty name of Jesus. And everyone he wages, he will win. I'm not backing down, and I'm not backing down from any giant. 'Cause God is all, 'cause I know how this story is. Come on, declare, and I know how this story is. 'Cause I'm gonna see a victory, and I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. And I'm gonna see a victory, I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you. 'Cause I'm gonna see, and I'm gonna see a victory, and I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Come on, just begin to worship. Oh.
take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. He will turn your enemy into good. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. Come on, let's declare it. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy, you take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. So I'm gonna sing, and I'm gonna sing your victory, and I'm gonna sing your victory. See it? For the battle belongs to you. Yes, we're gonna sing, and I'm gonna sing your victory. For the battle belongs to you, Lord. For the battle belongs to you, Lord. Everybody sing this. Oh, Jesus. Every battle belongs to you. Everything that we get is all for you, Jesus. Receive victory in your name. Receive victory. Yes, Jesus. Truly, O God, that battles belongs to you. Lord, you are greater than our giants. Lord, we have that courage to face every giant because we know and we believe, O God, that you are there fighting for us, winning every victory, O God. Lord, we worship you. We glorify your name, O God. For you are the God who's worthy to be praised. We take every giant, O Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus. Come on. Church, we are destined to win. We are destined to win. Hallelujah. If you are suffering right now with any kinds of situations, persecutions, sicknesses, anyaman nga klase, iti pagdadaan namin ni dahil nga gundaway. The song says, we already have the victory. God can turn into victory whatever our situations right now. Awan iti anak ni Apo Dios nga saan nga mangabak. We are destined to win. We are winners, amen. We are winners through the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord God. Thank you. Come on. Raise your voice. Hallelujah. Worship Him. Worship Him. He is Jesus. He is the Son of God. Hallelujah. Blessed be thy name. Blessed be thy name, O God. Hallelujah. Hallelujah. We are victorious in the name of Jesus. We are victorious, O God. There are a lot of reasons, nagaduti rason, nga itag-ay tayo ti kangatuan ti Apo, kangatuan nga nagan ti Apo, iti biyag tayo. Gaputa iti kaadam iti deto yung gundaway, mangipakita nga nang habak ka nga kas anak ni Apo Dios. You overcame any circumstances, iti deto yung awig. Nga panaknakan iti Apo iti biyag mo, nga isuna day Dios nga pagserserbiam, nga awan ti maabak no nakakonekta ka kinkuana. Anyaman nga kadakkel, anyaman nga kaatidog, anyaman nga klase, iti panubok nga sangsangwam ti daytoy nga agtama. You are victorious.
Hallelujah. Shall we say it, church? I am victorious. Hallelujah. Come on. Shout it. I am victorious. 1, 2, 3. I am victorious. Hallelujah. Thank you, Lord God. We bless your name. Thank you, Lord God, for that powerful message of that song, O Lord God, nga kinantami ti daytoy nga gundaway. Father, we thank you for everything. Even the testimonies, Apo nga nangagan mi, Apo. Lord, our weapon you have given to us. Saan, Apo Diyos, nga nagkupas. Hallelujah. Blessed be your name. We give you praise. We give you the glory, honor, and adoration. In the name of Jesus Christ, our Lord. Amen and amen. Madaydayaw ti Apo. Hallelujah. Thank you, worship team. Daytoy nga gundaway. Nagmayat iti agdaydayaw kini Apo Dios if we focus kan narito'y awatan tayo dagiti every sentences iti kan kanta nga pagdaydayaw ma-encourage tayo kakabsat. Amen. So dagiti ada nga nakatune in agyaman tayo ti kinaimbag ti Apo. May nga balegi ti daytoy nga week. Adto yun ti inatayo ditoy. Inagasan ti Apo, pinaimbag ni Apo Dios. Madaydayaw ti Apo, we are victorious. Madaydayaw ti Dios. Napanaknakakmot day tayo ti daytoy nga week kunak no matayak samot tunon kung kunak dirabi iti Monday. Ngam no maminsan but ngen na datayo ti kabusor, but praise God. Nya? Agyaman tayo, tanaimbag ti Dios nga pagserserbian tayo. So nga, iti dito nga gundaway, awaton tayo, iti bendesyon manan. Amen. Sunod ti mang ibilang, nga iti sao ti Apo, kanayon nga bendesyon. Rebuke man dayta, anyaman dayta nga message from the Lord, teaching man dayta, it is a blessing. Amen. So, ti dito nga gundaway, ragsakan tayo nga dumngeg ti sao ti Apo. Ayabak dito iti adipo na nga mang ibingay. Okay, praise God. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kasla kayo nga, glulupay-pay. Iso nga ulit-ulitak. Met igay il-ilit akwa. Kasla awan ti COVID. Nawayada nga agdaydayaw. Ultimo panagsikhan saan nga dinanog. Sikhan silatan. Maraydayaw ti Apo. And then, awan ti social distancing, talaga nga agtuaw da aminan. So, dahil ti pagsayatan na. Ngayon, itirating agsapa, ada iti something nga aramitin tayo. And I believe, para sa nga iyo awan, I believe it is the leading of the Holy Spirit. Nga rami din tayo daytoy. Tumakda tayo, amin? Iti daytoy nga kanito, before nga agtuloy tayo nga agbasa ti sao ti Apo, kasto iti arami din tayo. We lay our hands, ijay dito'y batog ti puso tayo. Yan. As a contact, itirating agsapa. Kat, kas ilihans tayo, dagiti ramay tayo, ito'y batog ti puso tayo. Let us pray. And expect something. Nga ni Apo Dios iso ti agtignay agtrabaho iti biag iti tunggal maysa kada tayo iti rating agsapa. Mawati kakabsat that by doing this each and everyone will feel the presence of God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God.
Praise the Lord. Right now, Lord, may your presence will touch each and every one of us, O God, this morning. In the name of Jesus, we thank you, Lord. Apo, ito'y nga church people, nga mga ayat, Apo, kinka, nga ito'y agsapa, we are all here, Lord, to worship you, to glorify your name. Ito'y agundaway, as we lay our hands, Lord, in our hearts. I pray, Lord, that may your presence, let your presence will minister to each one of us, O God. Whatever sickness that each and every one is suffering, I pray, Lord Jesus, I believe that you are going to do something great upon your people today. O God, as we have this service, O God, for this morning. Thank you, Lord. Oray pay apo dagiti kabsat. Apo nga adirignanda. San ko nga mo dayta. San ko nga maamo dagiti. Nalimod apo nga adirignanda personally. But in the name of Jesus, I command in Jesus' name that each and every one will feel the great move of your presence sa kanilang buhay, Panginoon. So Lord, this is my prayer to be upon each and every one of us today. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Amen. Praise God. Okay. Mabalin tayo tiyag tugaw. Okay, so teksto tayo ijay Romans chapter 12 verse 11 hingga ti 13. Romans chapter 12 verse 11 to 13. Okay. I will read it to you. Iti Ilocano version, kasto iti kunana. Saan kuma amapukaw tireg tayo. Nasged kayo iti espiritu nga agserbi iti Apo. Naragsak ti pananginanamayon. Managitured iti rigat, managtilinaed iti panagkararag. 13. May tulong kadagiti pakasapsapulan dagiti sa santo na ayat iti panagparagos. Praise God. Agkarag tayo. Amami anilangitan iti daytoy nga oras, agyaman kami iti panakabasa iti sasom. Katkas ituloy mi nga talakayan tapno maawatan mi dagiti kayat mo nga maiaplikar mi iti panagbiag mi. Dawatek nga ti Espiritu Santom iso ti patuloy nga agtignay ken mangted iti na espirituan nga panakaawat tapno maawatan mi dagiti denggen mi ket maiaplikar mi ijay bukod mi nga biag nga agpatuloy nga agserbikin ka. Agyaman kami, Apo, daytoy ti kararag ko, itinaga na Jesus. Amen. Amen. Maraydayaw ti Apo. Praise the Lord. Iso nga ituloy tayo da itima tayo, nga kunana, keep the faith burning. Amen. Praise God. Keep the faith burning. Ijay og-ugali, wenno kinapagano, adajay belief da. Nga masapol nga tarimaanem di apoy nga saan nga agedep ngem kanayon ko mga umapapoy bumidbidang di apoy iso nga kas may sanga namati kini Apo Dios iso ra itoy kunana keep the faith burning.
Dahil pamati tayo kumakabsat, kat aywanan tayo, ngagtultuloy, nga umapoy kuma, dahi ta nga pamati, madaydayaw ti Apo. Now, ijay verse 11, kuna na, saan kuma, amapukaw, ti tayo. Dahil regta, kahit nangasawan, nga no, Sunday morning, excited tayo kumanga agsukat nga umay ijay church. Baraydayaw ti Apo. Amen. Saan nga di ay mapilpilitan wenno halos awan di rignam nga ay anya nga tati papanaktata. Han mo nga kunkuna. Ngem kas namati kini Apo Dios kuna na saan kumanga mapukaw tireg tayo. Nga may sumaruno ko na nasged kayo, iti espiritu nga agserbi iti Apo. So, nasged tayo kuma, maraydayaw ti Dios. Amen. Hallelujah. Idi nagrugi na ito yung pandemic. Kasla nga ada iti afik na ijay biyag dagiti namati. Karkaro dagiti adda dito yung syudad. Ngem dagiti adda ijay ili. Ayos lata, tuloy pa rin ang kanilang pananampalataya sa Panginoon. Tuloy-tuloy dimot, diyay pamati tayo kini Apo, ngam kaslang binmaaw. Gaputa, no adda tayo ijay church. No adda dagdagan tayo nga mas kasaba. Naaputan lat, nakaput dito bibig tayo. Kasla silent tayo, amen. Di ba, kasay? Ngem, uray pa'y naka-face mask tayo, no, ada tayo iti service. If we are blessed and encouraged, ijay kasaba, we know may sarsarita nga sao ti Apo, we should say, amen. Kuna tayo, maraydayaw ti Apo. Saan nga agtatal na? Apay nga masapol nga ag-amin tayo. Meaning to say, nga you are agreeing. Makipag-agree ka. And then umabuloy ka, ijay may bagbaga, may sarsarita. Iso nga, kasjay kuma iti response tayo, iti sasaol ti Apo. Praise the Lord. Amen. Iso nga, ito'y kunana, nasged kayo kuma, iti espiritu nga agserbi iti Apo. Naragsak ti pananginanama, managitured iti rigat, anyaman na giti umay, kasla kumara ito'y inmay nga sitwasyon kini ninang dalin. Idi nga nangagmi nga kastoy ti napasamak, kunakat ni. Umay jay danag, umay di jay natauan nga rikna, nga apay nga kasta ti mapasamak. Kat nung mamingsan, kung umay di panangisao nga anyangay kasta ti biyag kuna tayo. And then, karkaro di, idi kabigatan naman ng Saturday, nadamag nga, intaray damanan ni Manong Augusto, ijay ospital. Kat umay di ay danag, kas may isa nga pastor. No sa anak siguro ang pastor, gagangay laeng talaga nga kastatibiyag kung kuna tayo. Ngem, dayjay ti heart iti pastor. Umay diyay panagkipagrigna, into no adadag iti mapasamak. Kadag iti kongregasyon. Kadag iti church people. Ngem naman pa'y kasta, agyaman tayo kabsat. Tada ti Apo nga salidig tayo, kamang tayo, iti naldawaldaw, madaydayaw ti Apo. Kat kunana, managtalinaid kayo, iti panagkararag. Amen. Madaydayaw ti Apo. So, daytoy iti kalakaan nga uray saan nga namati, saan nga makigimgimong, o ino saan nga makimismisa, intuno at dadayay rigat nga rumteng iti biyag. Masursuro na maten nga ag-Apo Diyos. Maraydayaw ti Apo. Ididimteng dagiti paspasamak, ijay biyag tayo, ijay biyagyo, idi saan kayo pa'y nga namati. Anati,
inaramidyo, wino respansyo. Isura ito'y dapat nga agkararag tayo. Amen. Hallelujah. Iso nga, dito'y teksto tayo, ada iti talo nga banag nga kahit kung kitaan tayo ito'y. Okay? Number 1, isura ito'y. Keep the spiritual, ay sabali na ito ay suga. Keep the spiritual fervor. Anati ko na verse 11. Basa ulit, verse 11. Saan kuma amapukaw tirag tayo, nasgad kayo iti espiritu, ngagserbi iti apo. Isura ito, iso nga masapol nga, keep the spiritual fervor. Ijay, verse 11, iso ti bagan ay jay. Nga kunana, nasgad kayo iti espiritu. Ngagserbi iti apo. Maraydayaw ti Dios. Hallelujah. Amuyo kaabsat. No, anyaman dagiti mapasaran tayo iti biyag, no agkamatalak tayo kini Apo Dios, ada iti something nga nakaskas daw nga aramiden ti Apo. Praise the Lord. Idi Tuesday may ijay anyan ijay? Balintag. Idi sumangpet kami ijay, mangmangan kami, kat ibagbagan ni pastor nga ni Mrs. na ag saksakit, ag trangkaso. So, before nga ada kami jay, nagsakit. Iso nga, saan nga awan tiganas na, ta sa madidiyay na. So, nag-service kami. Nga maamuyo kabsat, habang nagdaydayaw kami kiniapo, di apanak JCR, I felt the leading ti Apo nga intono malpas ti panagdaydayaw. Ikarag-kararag kayo. And there is something nga aramidok iti tengayo. Kas jay di marikliknak di leading ti Apo. Iso nga iti just after worship service, I worship. Sakbay nga nagsaon ni Mrs. in baga kadakwada, let us pray, and the Lord will do something great. Iti nagtingaan tayo. So nagkararag kami. After prayer, dadlay nagtakdar ni Mrs. nagisoro, ingka nga nalpas. Iti nalpas, mapan kami ti panagdaydayaw, ijay closing, dito nga aramiden mi. Nagtestimonyo, di asawa ni pastor. Simangat in may ijay church, may ijay chapel. Kat kuna na aguray man. Tinmakder, sangaw kat inbaga na sakbay nga, idiagdaydayaw kayo. Mariknak, di jay panaka, day bara iti bagik, and then binmangunak. Kat itirito agun daw ay kahit kung ibaga, agyaman na kiniapo, tanaimbag isuna. So, she was healed. Amen. Maraydayaw ti Apo. Napasalon at itirajeng agundaway. Iso nga, tipan nakabalin ti Apo, agupira anytime, maraydayaw ti Apo. Agupirit, iti kadagidjay nga namati. Amen. Iso nga nung namati tayo, saan tayo nga agdwa-dwa, no di kat agtalak tayo itinaindaklan, nga aramiden ti Apo, kaputa ti Dios agaramid. So, ito ti bagana verse 11, masapol nga, kanayon ko ma, nga day espiritu tayo, kat umupapoy, nga makita ko ma biyag tayo, maraydayaw ti Apo. Dahito iti kayat nga asawan, nasgad kayo kuma iti panagserbi. Nga agserbi iti Apo.
maraydayaw ti Dios. Anya ti pagserbihan tayo, anya kunana, iti Apo. Amen. So, meaning, nas good kayo kuma, iti panagserbi, ngagserbi iti Apo. Dito ti, kahit na nga sawen, kahit na nga ibaga, dito yung verse 11, nga keep the spiritual fervor. So, dito'y panagnakan na kakabsat, nga tunggal Kristiyano, tunggal namati kini Apo. Masapol ko mga kankanayon, dayta spiritual life tayo, nga umapapoy maraydayaw ti Dios. And then let us be lacking in zeal. Saan ko mga mapukaw, ti regtatayo, ngagserbi kini Apo. Amen. Hallelujah. Nunikot iti kankanayon ko mga remagregta dayay pamati tayo kini Apo Dios. Hallelujah. Praise the Lord. Remagta ko mga dayay pamati tayo. So, we need the action, dayto physical nga bagi. Apay nga masapol, gapota daytati mangipakita nga remagregta ka iti pamatim kini Apo Dios. Tano, iso nga kunan ni Apostol Pablo, irwam tayo ti bagi tayo, iti panagkararag. Kapota, dato'y espiritu tayo na pigsa, ngem ti bagi nakapoy, nakapsot. We need to pray. Amen. Praise the Lord. And then, fervent in the Holy Spirit, serving the Lord forever. Agserbi tayo kini Apo Dios iti agnanayon, maraydayaw ti Apo. Hallelujah. Gapota, daytoy sasaw ti Apo, ibaga na kada tayo, nga nasged kayo iti espiritu, nga agserbi iti Apo. Iso nga, maipakita ko manita, babaan iti action tayo nga namati kini Apo Dios. Amen. Hallelujah. Iso nga agyaman tayo, iti rayting agsapa. Gapota, ipakpakita tayo nga narigta tayo, nasged ti pamati tayo. Amen. Hallelujah. Daytati alami din tayo kabsat. So daytati umuna, may kadwa, be patient in application. Affliction. Be patient in affliction. Ije verse 12. Anati ko na verse 12. Naragsak ti panangi pangina nama, managitured iti rigat, managtalinaed iti panagkararag. So daytati bagana ije verse 12. Iso nga, in kabil kuntoy, nga managitured tayo kuma iti rigat, maraydayaw ti Apo. Amen. No apay nga baliksek ken saretayot dagitoy gapota mapadpadasak dayay sitwasyon. Tuwing 11 years nga kastoy nga adak in iday sitwasyon nga numapalen ket kasla nga anati serbik nga agminministro kasay kuma no kastoy matlaan ti sitwasyon ti physical nga bagik. Ngem, umay diyay comfort, panang comfort ti espiritu ti Apo. Nga kunanan ni Apo Dios idi nakibartirak kinkuana. Diyan saan ka nga binaybayan. Wen agpayso. Saan nga binaybayan ti Apo gapota in the midst of this testing, we know trials, we know kapadasan iti physical nga bagik. Still, I can preach the word, mabalinak lata nga mausar iti anyaman nga kapasidad, we know kabalak nga ramiden. Maraydayaw ti Apo. Isut ka po na, saan nga gaputa, ada ti pasamak kin ka, kat ison iti mang control kin ka, iso ti mangi dominate kin ka, ket iso ti mang pakapsot. No diket,
Managiturod tayo kuma, manaydayaw ti Apo, iti rigat. Anyaman dagi pasamak nga umay, dumteng iti biyag tayo. Let us overcome them. Amen. Hallelujah. Palakpakan tayo man ti Apo. No makonbensi kayo nga aramidan ni Apo Dios. Dagiti nakaskas daaw. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. Iso nga, as believers or followers of Jesus Christ, hallelujah, aramidin tayo, ngagbalin tayo kumanga managitulid, iti rigat. Takuna na, naragsak, ti pananginanama, managitured, iti rigat, managtelinaed, iti panagkararag. Madaydayaw ti Apo. Oray no, umaikin ka diyay rigat, ngam ti agkararag. And so, you can still pray to the Lord. Amen. Hallelujah. Isut ka po na, kahit kung i-challenge si tunggal may sakara tayo nga namatikin niya po Diyos, managiturid tayo kuma, iti rigat, kat agtalinaad tayo, iti panagkarkararag. Kaputa ti kararag, iso iti makatulong kada tayo. Nukas ano tayo nga ma-overcome, dagiti umay nga kapadasan iti biyag tayo. So, dayjay kabsat. And then, remain under the test in God-honoring manner. Kas makita tayo doy nga ibaga idaytoy nga bersikulo at naragsak tayo kuma ijay pananginanama tayo oray dumteng dagiti pasamak ijay biyag tayo physically ngam kunana managitured tayo kuma itirigat managitured itirigat ket maagtalinad tayo iti panagkarkararag gaputa apay nga ni Apo Isus sinarita na nga kalaksidan nga dagiti tao wenno dagiti soldados para parigatan da ni Apo Isus ngayon pan ijay cross ti Kalbaryo. Yet, despite ijay nga situation, kuna ni Apo Isus, ama pakawanem ida, tadida amo ti aramiden da. Apay nga kunapay lang ni Apo Isus. No, siyak kumadijay. Apo o kumum ida. Mabalin nga kunak kuma. Ngam ni Apo Isus kunana. Apo Dios, ama pakawanam ida. Tadida amo ti aramiden da. Dejay mangi simbolo nga ni Apo Isus is very humble. Kaya na nga akseptaran dagay pasamak ijay biyag na. Nga oray parparigatan da isuna naawatan na. Nga it is not because of Him ngem gapo kinka gapo kada tayo amin. Isud gapo na nga naibturan na dagijay nga pasamak ijay biyag na. Amen. Maray dayaw ti Apo. Hallelujah. Agyaman tayo. Itinaindaklan nga inaramid ni Apo tayo nga Isus. Nga isud ka po na innala na dagiti iso amin. Inbaklay na ijay cross. Kat inyig na indid na kada tayo. Itipan na kawaya-waya. Iso nga itatan at dati waya-waya kada tayo. Amen? Hallelujah. Although dumteng day panawen nga mapadas tayo ngem dayjay ti kayat nga asawan nga managitured tayo kuma itirigat maraydayaw ti Apo. And then let us be eager to learn the lessons. Kaputa the lesson ket isuruan na tayo. Saan lang nga mapasamak nga glasat ijebiyag tayo. Ngam addada dagiti lessons nga kayat na nga maadal tayo. Maraydayaw ti Apo. And then we pray about
everything. And by the help of the Holy Spirit, we will do so. Maraydayaw ti Apo. Babaan iti badang ti Espiritu Santo, maaramid tayo. Amen. Praise the Lord. Isud ka po na, saan nga ka po ta nag-Kristiyano tayo kat praise the Lord, amen. We know, okay na ang lahat. Pero nagiging Kristiyano man tayo, pero we still expect dagiti kapadasan iti biag. Gaputa dagiti mang qualify iti tunggal may isa nga namati kini Apo Dios nga agbalin tayo nga napudno. Maraydayaw ti Apo. So dayta ti may kadwa nga be patient in affliction. Gaputa dumteng ti panawon, dumteng ti kundaway. Kalaksidan iti daytoy nga pandemic adda pay dagiti sumaruno nga narigrigat nga masapol nga paglasatan tayo. Ket saan nga gapo tanapigsa tayo, saan nga gapo ta adda dagiti adda kara tayo, ngem gapo iti parabor ni Kristo. Maraydayaw ti Apo. Amen. Praise the Lord. So, may katalo. Apay ngayon, madi na ti agmog. Number 3. Basahan tayo man. Yan. Share with God's people who are in need. Apay nga, ibaga na nga share with God's people who are in need. Ijay verse 13. Kuna nagamin. Verse 13. Makitulong kadagiti pakasapsapulan dagiti sa santo. Naayat iti panagparagos. Maraydayaw ti Apo. Awan ko mati na imot kada kayo. Hallelujah. Ngem nalaing tayo kuma nga managparagos. We know, nalaing tayo nga tumulong kada duma. Now, iti na may katalo ka na iso ti maudi, iso na ito'y share with God's people who are in need. Maraydayaw ti Apo. Amen. So as believers, let us do to our brothers and sisters kindness to them and be generous to them. Maraydayaw ti Apo. Hallelujah. Isto na lang, no, mamingsan kat adda dagiti naluko. Apay nga ibagak nga adda dagiti naluko. Wen kaputa, napadasan mi as a family, iti namintalo nga teras nga ito muna adda dijay in my dumawat iti as agpatulong nga kuna na naopera ni mother na iso nga inaramid mi de kaya mi nga maited. And then amon mi gayam saan nga pudno nga naopera. May kadwa adda ti in my itoy idi nga natinag ti anak na ijay ay asawa na ijay Manila. Kaputa go work as a construction worker. And then agdawat iti pamasahe na. And then kung kumano ayat iti pamasahe Baguio, Manila in Bagana. And so inted mi ket kaputa medyo adda de damo nga naaramid kada kami in bakin kuana for sure tapno mabisita mi for the same time. In Bagana inted na de number ti balayda pagpagyanan ta purok 24 in Bagana de naganda. So nga insurat mi and then idi apan mi biroken de number ti balay awan. So may kadwa diyay. May katalo awanan dakta malakip de
May katalo. Ngem kasi man tinapasamak, inaramid mi nga kastulong mi kadakwada. Iso nga, although gaputa tao tayo, masaktan tayo, nga may laslastogan tayo, ngem kiniapo Dios saan na nga baybayan, dagiti anak na maraydayaw ti Apo. No adda ti mangloko kada tayo. And then God will make a way for us to be blessed also. Amen. Hallelujah. Maraydayaw ti Apo. Iso nga, iso na ito eh. Ti aramidan tayo, ket managparagos tayo kuma. Kas ko na dito nga, verse 13, naayat tayo kuma nga managparagos. Amen. And then, daytoy sarsaritaan na, ati may papan iti generosity. Nga generous tayo kumanga na mati kini Apo Dios. Amen. Hallelujah. Gapota, datayo ti agnuman matlaeng, no sikakat generous ka, makitam to, day bunga na ijay biyag mo. Mariknam to. Although adadagay na dumang ijay natawan nga panpanunot, dahil ti ko na tayo nga kinasikap, o kinasirib, o saram ti sirib, kunada. Ngam ni Apo Dios, makita na ijay aramid mo, kas may nga tao. Amen. No aramidem nga si pupuso, the Lord will bless you more, in more, in more. Maraydayaw ti Apo. And then also, daytoy verse 13, saritaan na iti kindness to all. So, saritaan na iti generosity, and then not only generosity, but saritaan na iti kindness to all. Karag iti amin. Iso nga no apay nga marignam nga tulungan diya tao, gaputa na awatam, nga ni Kristo inpay na tibiyag na gapukin ka. Gapo ka na tayo. Tapno amin tayo, agbalin tayo nga umapapoy iti pamati kini Apo Isus. Maraydayaw ti Apo. Hallelujah. Iso nga, dito'y last verse. Aglasak ito'y always put our hope in prayer and don't lose hope. Keep our faith burning. Amen. Maraydayaw ti Apo. Ijay Luke chapter 18, verse 1. Luke 18, verse 1, kunana, ket insauna kadakwada ti maysa a pangarig, ti panakasapol nga agnanayon, iti panagkararag, ti saan a panangpukaw, ti inanama. Maraydayaw ti Apo. Iti tunggal maysa kumakara tayo, saan tayo nga malus, iti namnama. Ngem iti kanayon. Let us put our hope in prayer. Amen. Gaputa ko na ito, Luke 18:1, ket insauna kadakwada ti maysa pangarig, ti panakasapol nga agnanayon iti panagkararag. So take note the word agnanayon. We know forever. Forever in prayer. Kun iti saan a panangpukaw iti inanama. And then pangasi tayo, saan tayo nga pukawan, itinamnama tayo. So, makatulong na ito'y nga banbanag, no agistik tayo, ito'y ibagana nga dati namnama in the midst of very hard situation. No dati namnama tayo, sigurado, dumteng da itangal daw, manginanama tayo. Amen. Praise the Lord. Sapay kuma, tada ito'y nga nasarita, kada tayo kabsat, kat agbalin, nga encouragement, nga putputan tayo,
nga saan tayo nga baybayan nga na espirituan nga biyag tayo kat agkapoy no di kat agtultuloy kuma bumilag tayo kuma nga agserbi iti Apo nga namarswa. So nga tumakdal tayo nga rod kakabsat. Hallelujah. Okay, so saan tayo kuma nga liplipatan? Daytoy ibalakad, daytoy nga teksto tayo. Nga saan tayo nga baybayan? Di panag kipag na tayo kini Apo. Nga maiti kankanayon. Tarimaanan tayo kuma, di spiritual fervor tayo. We know di nasgad tayo kuma iti espiritu ngagserbi iti Apo. And then may kadwa nga makita tayo toy. Agbalin tayo kuma nga naanos. Saan tayo kuma nga paapikto kadag iti sitwasyon. Nga saan tayo nga ibaga. Nga iti kanayon kat nasaron na tayo. Nga may titunggal aldaw italok tayo, tibiyag tayo, ipaima tayo ti, amin tayo kiniapo Diyos. Tayo iso ti makamo, iti sitwasyon tayo. Isot ka po na kabsat. Mangi nanama tayo, saan tayo nga pukawan, tinamnama, mangi nanama tayo nga ti Diyos, saan na tayo nga baybayaan. And then may katalo, share with God's people who are in need. No adadag iti makasapol iti tulong. Kat bagit kita ang kasapulan na. You can help. Nagbalin nga bendisyon kadagijay na kabsat mo. And then through this, babalan iti na ito yung aramidin tayo. We will be blessed. Mabindisyonan na tayo. Bindisyonan na tayo ti Apo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise God. Gatan tayo dito nga kanta. Una tayo, here am I, Lord. Here am I. Let your spirit flow through me. Here am I. Dahil ko matatarigagay, titunggal may isa ka na tayo. Kas may isa na mati kiniapo Diyos. Tarigagayan tayo nga kankanayon. Iti makiadda, iti presensya ni Apo Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Kantaan tayo kas sakbay nga agkarag tayo. Here am I, Lord. Here am I. Here am I, Lord. Here am I, Lord. Here am I. Sing it to the Lord. Here am I. Here am I, Lord. Here am I. May your spirit flow through me. Here am I. For the last time, here am I, Lord. Here am I, Lord. Here am I. Hallelujah. Here am I, Lord. Here am I. Here am I, Lord. Here am I.
Hallelujah. Man nakabalin nga Dios iti daytoy nga agsapa. Agyaman kami iti pan nakay share dagiti sasom nga masapol nga agbalin kami nga agtultuloy nga agbeggang kumade ay silsilaw mi Apo Dios kas maysa nga namati. Iti daytoy nga gundaway na dagdagan mi Apo Dios nga masapol nga agbalin kami kumang nga napnuan ti inanama. Saan mi ko mga pukawon, iti pamati mikin ka, O Diyos. Ngem, tulungan na kami, Apo, tapno, will keep our faith burning unto you, Lord. In the name of Jesus. Iti daytoy nga ron nga gundaway, kas maringpas kami, iti daytoy nga gimong ni Apo Diyos. I pray that each and every one, iti daytoy nga agsapa, dagitoy nga kabsat nga nag-attend first service, Romualda kadi iti nga pagdaydayawan. Nga na-encourage iti tunggal maysa kada kami. That we need, Lord, to work out iti pamatimi not to tapno saan ko mga aglaylo. Nga mamaamin kami, Apo, agpatuloy nga umapapoy ko mati pamatimi. Manaydayaw ka nga Diyos. Isu nga bendisyonam, dagitoy nga agtutubo, bendisyonam dagitoy nga adults, babay ken lalaki, Apo. Bendisyonan na kami amin, tulungan na kami. Tapno iti kasta, naturod kami, ket agbaligi kami. Han gagaputa na pigsa kami. But because of your grace, O God, isu nga, itiray nga gundaway, let your blessings be upon to each and every one of your people today. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord.